Hello guys, narukhi kena aro bi aise. Sabi, aji tu moi la maiki pra kapra bana la dikhai dibo viewers khan ke koina ahi kena ase finally. Sai sabi, maiki tu bishi hard work ase, ena kam kore. Maiki, etu ki la kapra ase le? Kuchiye. Kuchiye. Ami khan Tikhir la kotha pra tu etu kuchiye koi de. Kuchiye. Kuchiye la mekhela ase. Mekhela banai ase. Maiki khan la mekhela na. Kuchiye. To jodi apni khan bi lage koile tu kobi. Ki la kapra lage kobi, maiki ke banabole dibo. Comments kuribi. Etu la shawl lagi ase, nahoile bi mekhela etu lagi ase, etu la tribe la koi kena na. Enika tu nijor nijor tribe la thake. To comments kuribi, alsi na kuri kena. Aro sabi, maiki khan iman hard work kuri ase. To maiki la side pra bi ekta duita tu subscribe kuri dibi. Apni khan sadi khan enia dukh pai ase na. Sabi, moi la maiki tu etu ase de. Rasta te log kurile bi, "Hi, hello," koi kena kotha kuribi. Sabi. Maiki khan bi writing loi koi na, etu kapra bana la tu, shawl bana la tu. Tai la writing tu moi dikhai dibo osor pra bi. Iman bhal banai de. Sabi. Sabi, iman bhal banai. Na. Sai sabi, iman bhal solid banai ase. Jodi lagise koile tu kobi de, apni khan bi banabole dibo moi. Sai sabi, moi far pra bi dikhai ase. Iman bhal banai ase maiki tu. Koa nishina guys, apni khan ki la kapra lage ase? Shawl lage na mekhela lage kobi. Maiki pra bhal pra banai. Maiki la writing tu iman top ase. To jodi apni khan bi lage ase koile tu kobi. Sorom nakurina kobi, etu la lage ase, banai dibi koina na. Tai pra bhal pra banai dibo apni khan karne. To next vlog te bi enika bhal bhal content anibo. Etu pra morom pra apni khan laga morom pra age jabo maiki moi jun to. Etu pra alsi nakuri kena support kuri thakibi de. Aro kiba galti hoise koile to comment section to khola kholi ase. Tate enika ase, apni etu change kuribi, ena kuribi de koi kena comment te likhi dibi. Enika hoise koile to etu sai kena change kuribo laga bi kuribo. To ami khan age sob manu mili kena jabo de koi kena. Aji la vlog tu imani end kuribo. Log kuri thakibo next day. Jo, bye bye.